Hallo aula, ekj sie utjefäa hia. Soo deit et noch emma. Soo, de Poat wia nu äwajesat worden, waut dan wudd de Introduction sennen opp Enjelsch, de Enleidunk fa daut Buak. Soo, ekj well daut hia dan nu uk aula met junt metdeelen. De 50-doagsche Reis om Ormen, om dien Oomkje to säajnen. Eene korte Erkjläarunk. Leefste Fru, wan du en eenen Ehestaunt best, wua iernstlicha Missbruck ooda Haundels met Jebungenheit, nich bloos kjliene, aufwichtje Dinja, sieekj no Help un doo daut nu. Gott haft niemols to irjent eene Fru jesajcht, daut see Missbruck sellen unjadonen sennen. Wan du de Reis von dise 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen Oppgow aunjefongen hast, doamet wiest du een hoatvollet Velangen toom lieren, toom wausen un verwoats to komen en dän hechsten Roop aus eene Fru. Gott haft ons Frues sea schmock, wundaboa un forchtvoll jemoakt, toom eene leeftolje Help to sennen to onse Oomkjes, Ehemana. Eene bekjemmade Mame to onse Kjinja un flietich bewoat em Hus. Un doaropp haft hee ons beschonken un jekjleet met de Begowunk von Perseenlichkjeit, Interessen un Gowen, waut ons blieejen lat en onse ieejne Heims, wua Gott ons beroopt haft, een Licht von Hopninj fa am to sennen. Wan uk onse Veschiedenheit ons aula besondasch moakt, entlich hab wie deselwje Pflicht, toom läwen fa däm hee ons jeschaufen haft, däm wie leewen un deenen, Jesus. Lot ons studieren, om ons selfst aunjenomen to wiesen to Gott, een Halpa, daut wie ons nich schämen derwen. Daut woat sikj lenkjen un doch veschieden fa ons aula, krakjt soo veschieden aus wie aula jemoakt sent. Mucht wie onse Jedanken un ons Jefoolen opp de Dinja von bowen saten un nich von dise Welt, ons Hoat opp de Eewichkjeit jesat, wua ons Heim es. Un doano läwen un ons Bastet seenen doano to sträwen, om een Halpa to sennen, es eene Reis, wuarenn wie wausen kjennen, nich eenen Plauz von Vollkomenheit. Onsen Rada Jesus Christ es de eensja, dee doa vollkomen es. Du kaust nich aul de rajchte Dinja doonen, wuarenn du daut emma wajch woascht rajcht kjrieen, doamet woascht du dän Punkt von dit Buak vemist han. De Siech un Säajen, wuarenn de Beloonungen nich jejäft es, wäajen wie ons Bastet jedonen han ooda han mea jedonen aus onse Näakjste, un dan schmugglich onse Näsen kjikjen no dän näakjsten Mensch, waut doa kjemt. Doo daut bloos soo aus ekj daut doo, dan woascht du daut rajcht kjrieen. Nä, daut es dee jejäft, dee doa tru em Gloowen bliewen, de Näakjsten seenen uttohalpen, dee, dee en woarhauftje Velangen han, Jesus jehuarsom to sennen, un bliewen opp de Reis, waut Gott an beschonken haft, wiesen, to wäm wie jehieren, derch onse Woakjen de Frucht von däm Heiljen Jeist väatostalen. Galata 5, 22 un 23. Leew. Eene Leew, waut doa eene Wirkjunk aktiv es, nich en Feelungen, oba wuarenn eene aundre ver eenem stalen deit. Fräd. Eene aunhoolende Fräd, wuarenn eena emma wajch sikj de Benämunk utwält toom Preisen en de Erfellunk un de Erleesunk von Jesus. Fräd. Frie jeloten vom Onru un de Unjabräakjunk von de Driewungs, soo aus von Forcht, Angst, Wut, Besorchnis ooda daut Jlikjnis. Stell em Senn, ruhich, jlikj, ruhich em Jewessen. Groote Fräd han dee, dee daut Jesaz leewen, Psalm 119. En de Fräd to sennen, en de Veseenunk to sennen, em Fräden to läwen. Jeduldich. Vedroagen eenen dän aundren en de Leew von Christus fa eene lange Tiet. Jeduldich, nich leicht veoajat, Gott de Har, metliedent un jnädich, jeduldich un voll opp en Scheenheit. 2. Mose 34. Saunftheit, eene Frucht von däm Jeist, waut sikj eene saunfte Benämunk drajcht, weakj. Scheenheit, eene Frucht von däm Jeist, boamhoatich es un Metleet haft, jnädich en de Wirkjunk, leeftolich, Gloowen, de Frucht von däm Jeist helt sikj opp Jesus, sien Gloowen, wie jleewen en siene Jerajchtichkjeit. Deemoot. De Macht, waut eena haft en de Saunftheit to vestonen, von Selfstkontroll, Jelendichkjeit, Saunftheit un sikj daut emma wälen, daut toom Gooden to brucken. Deemoot, es eene Jnod, waut Jesus es. Selfstkontroll. Un daut eena en aules met een Mot eewen wudd, ooda sikj selfst kaun trigjhoolen en eenem siene Woakjen, Jedanken un Feelungen. De Eewunk, daut eena en de natieeliche Driewen sikj nich äwamotich en Selfstleitungen loten deit, jäajen soone es doa kjeene Jesaz. Daut es nich fuaz oppjäwen, wan Dinja schwoa woaren. Daut es lieren, woo Gott ons haft erschaufen to sennen, tofräd to sennen, sikj de Fräd wälen un emma lieeboa to sennen. De Har roopt ons, om een majchtjen Säajen to sennen, eenen dän aundren en onse Ehe opptobuen, en ons Muttren, en onse Tusoabeit, en onse Jemeenschoften met aundre un en ons Gloowen. Wie han dän Säajen, wan wie voll Gott sien Wuat noläwen, nich soo aus de Welt läft. Majchtja es doa hee, dee en ons läft, aus hee, dee en de Welt läft. Met Jesus kjennen wie aule Dinja äwastonen. Onse Hiesa muchten blinkjen un gaunz rein sennen. Oba wan wie doabennen Bettanis, Aufgonst, Selfstsucht, Wut ooda Huachmoot oppbewoaren, dan sträwen wie fa soont, waut kjeene Meenunk haft. Daut es een Kaumf, wie vespälen woaren. Doa es nuscht nich soo wichtich aus een reinet Hoat. Een Hoat, waut jewoschen es worden von daut achte Bloot von Jesus Christus. Un met Jesus un am auleen kjenn wie de Erfoarenheit han en dän äwakomenden Säajen en sikj. Väle drekjen ut, daut et ennaliche Kwalitäten sent, waut doa werkjlich wichtich es, wiels Gott daut aul goot weet, waut ons Ziel em Hoat es. Gaunz secha, Gott kjant ons Hoat. En sien Wuat lieet hee ons en Lukas 6,45 un erkjläat: Wäajen wuavon daut Hoat voll es, rät sien Mul. Dit bewiest, daut onse Wieed un Woakjen sent een Spieejel, wuavon ons Hoat voll von es. Doawäajen, wan ons Hoat rein es, jieda Loag von ons Läwen bewiest ne Diedunk. En de Benämungen, en woo wie Leew bewiesen, en woo eena sikj eenem sien Oomkje hanjäwen deit, en de Wäaj, woo wie onse Kjinja belieren, en woo wie äwa an besorcht sent, en de Wäaj, woo wie met onse Nobasch haundlen doonen, dit es aula wichtich, daut eena Leidunk vellich aunnemt un jnädich es, un wiesen sikj selfst en aule Jeläajenheit met Venunft, un soo wieda. Daut Media, waut wie aunnämen doonen, de Staunt von onse Heims, woo wie ons behoolen doonen, dit wiest aula no eene Diedunk. Jiede Eenselheit von ons Läwen drajcht Meenunk, nich bloos fa ons, oba to Gott. Wäa woarhauftich fa onsen Gooden waut Rum jeft. En dit Woakjbuak äwa de näakjste 50 Doag sträw ekj toom met junt mettodeelen un junt en de Proowstekj to lajen, om jun Ziel aun Jesus to hoolen un opp waut du kaust en diene Ehe selfst kontrollieren, die selfst. Daut gaunz wichtichste Dinkj fa die em Denkj to hoolen, leefste Frint, es dit: Sat dien Gloowen en Jesus Christus auleen. Nich en dit Buak, nich en waut du doonen kaust, oba irjent sest waut en dise Welt. Bloos eefach dien Gloowen en Christus saten, daut volljebrauchte Woakj opp dän Kjriez, un vetru am, daut hee die leiden un wiesen woat, soo aus du die hanjefst to sienen Wellen en dien Läwen. Nich mien Wellen, o Har, oba dienen saul jedonen. Du kaust die daut wälen, soo wieda to gonen, aus du bat hia too hast, un en de Wee un Grul, un een Benämen han von een Jauma äwa die selfst, ooda du kaust de Dankboakjeit wälen, tofräd en de Freiden von däm Harn. Een gooden Enj es nich, daut aules emma krakjt soo utkjemt, soo aus eena wudd jleichen. Woo foaken hast du daut jekjräajen, waut du haudst wult, oba aus du daut haudst, wieescht du goanich soo mootich, aus du dochst. 1. Korinta 13, Varsch 12. Wäajen nu seenen wie derch eenen Glaus dofflich, oba dan Aunjesecht to Aunjesecht. Nu weet ekj een Poat, oba dan woa ekj weeten, soogoa soo aus ekj uk erkjant sie. Wie seenen nich un wie weeten nich aules. Wie kjennen nich en dän jeistlichen Welt kjikjen, wua Gott wonen deit. Oba hee sitt aules. Hee es wieedich vetrut to sennen. Hee es deeselwja vondoag, morjen un bat enne Eewichkjeit. Doawäajen kjennen wie am gaunz vetruen. Een goodet Enj es een Läwen met Jesus Christus toop to läwen, wuarenn eena de Fräd un de Freid lieet un seenen en aule Loagen met de Erkjantnis, daut du een Dach toop met am woascht sennen. Weeten, daut wie een Dach ver onsem Schepfa stonen woaren aum Jerechtsdach, ver dän Jerechtsstool von Christ, un daut aules talen deit, un woo wie onse Doag jedräwen han. De Doag hee ons hia oppe Ieed jejäft haft, mucht wie onse Doag fellen loten met Moot un een dankboaret Hoat. Wan du een Buak en diene Henj nemst, mucht et Gott sien Buak sennen, ooda irjent aundret nutzboaret Buak, velot die opp Gott, daut et mucht die nutzen. Doo nich Tiet vedriewen en onnutzboare Bieekja. Wan du läst, doo daut nich met ne ladje Nieschia, oba leewa met ne Leew fa Gott sien Rikj, Metleet fa Menschen un de Enstalunk to han en aules waut du lieescht, daut em Jebäda un Pries äwajäwen. Matthew Henry. Frues, jie muchten jleewen, daut ekj een bät driest sie. Daut es nich miene Enstalunk, soo driest to sennen. Miene eensje Hopninj es doaropp to sträwen, daut jie seenen, woo wichtich jun Poat es aus de Fru en june Ehe, un de machtje Krauft du hoolen deist, soo aus de Fru. Gott gauf de Mana nich dän scheenen Vespräakjunk, waut hee de Frues jejäft haft, daut dee äare Frues jewennen kjennen met äa Benämunk. Oba de Frues han eene scheene Hopninj, waut opp de Grunt es von Gott sien Vespräakjunk. Soogoa wan de Maun siene Fru aul siene Doag leeft, krakjt soo aus de Bibel am kommandieet, hee haft kjeene Vespräakjunk von Gott, daut see woat leeftolja un seeta sennen. Nich eene. Nich eent. Doa es kjeene Schreft jejäft to de Mana von soone Vespräakjunk. Oba Gott haft de Frues eene Vespräakjunk jejäft, daut wan wie jehuarsom sent, unjadon un soogoa ons ieejnen Oomkje huach achten, soo aus to däm Harn, daut dee kjennen doaderch jewonnen sennen. 1. Petrus 3, Varsch 1. Krakjt soo, jie Frues, siet june ieejne Oomkjes unjadon, daut wan irjenteena daut Wuat nich jehuarsom es, dee uk muchten onen daut Wuat jewonnen sennen derch de Frues äare Benämungen.